Ntate ya lokileng, ya tshepahalang, ya busang ka mehla. Ntate re tlo bala lentswe la hao mantsibeng a letsatsi la kajeno. Me re kopa lentswe leo la hao Jehova le itlotlise, le itoloke, le ipuelle dipelong tsa rona, le ipuelle ho ye mong le mong wa rona ka lebaka la lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste. Morena wa rona itlotlise, bua ka lentswe la hao, o re apese, o re matlafatse, hobane re a tseba morena go lentswe la hao mosebetsi o moholo le o etsang ke ho ruta, mme jwalo ka Mopesalema a re rute ditsela tsa hao ntate, hore mahlo a hao a tle a kgahlwe ke metsamao ya rona. Ntate wa ka itlotlise mantsibeng a letsatsi la kajeno ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng ke a rapela ntate, amen. Ngwaneso ya motle ratwang ke morena Jesu Kriste, morena Modimo o re hauhetse, morena Modimo o re tsebile, morena Modimo o re hauhetse, a re apesa matla a hae, a re bona le ha re ne re le hole mane, ya ba wa re bitsa o re etsa bana ba hae ba lokelehang, ba tlameilwang hore ba tsamaye le yena jwalo ka ha e le Modimo wa rona ya lokileng, ya tshepahalang, ya busang ka dinako tsohle le ka mehla yohle. Moratiwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno, morena Modimo a kekeng a tlisa molaetsa eba ha hona yo a batla hore a mo thuse. Mme ke rata hore ke re ho wena letsatsing la kajeno, molaetseng wa letsatsi la kajeno, ho bohlokwa hore o nke pene le buka ya hao, o tlo ngwale dintlha tsa bohlokwa, e tle tseba hore le ka morao ho lenaneo mona o nne o ikgopotse morena Jesu a o etse hantle haholo wena moratiwa wa ka, a o apese ka mohau wa hae le ka lerato la hae le ka yona tshireletseho ya hae. Tia ho morena Modimo, o tsebe hore morena Modimo o a o rata, mme o rata ha dintho tse ntle di o etsahalla. Moratiwa wa ka, re na le dintho tse ngata tseo batho ba o tla fumana hore ba di etsa, ba bang ba bue dibetsa, ba bang ba bue dintja, e le hobane fela ba batla ho itshireletsa, ba batla hore ba bolokehe mohlomong, mme dikgwebong tsa bona motho a ba be motho e mong hore a dule a ntse a le mono a shebile, e le ho leka ho boloka dikgwebo, mesebetsi ya hae yohle hore tle e dule e bolokehile. Ngwaneso mantsibeng a letsatsi la kajeno, di na le dintho tsohle tseo re ka ra di lekang. Re ka sebedisa matla ohle ao re nang le ona, re ka sebedisa ditsela tsohle tsohle tse re ka bang le tsona wena moratiwa wa ka e motle. Empane wena ngwaneso, ntho eo e ka ya re hlolang ke ena, ke hore fela re ipoloke, re boloke meya ya rona, re boloke tsela eo rona re etsang dintho ka yona. So moratiwa wa ka le mantsibeng a letsatsi la kajeno, ho bohlokwa hore re itsebe hore na rona re bo mang, re bopilwe ke mang, re etseditswe eng. Morena Jesu a bokwe haholo moratiwa wa ka he, a itlotlise bophelong ba rona. Poloko ya rona re kekeng ra iketsetsa yona. Wa tseba la ho ka batla batho ba bangata ba o kata, o ka nna nka e ka o bolokele, empane re ko ulwetse mona. Batho ba rona re nako ba tla fellwa ke matla, ba tla kgathala, ba tla tsofala o ne o ba tshepile. Ebile batho ba ka fetoha neng kapa neng, hobane batho ba na le mona ka hare ho bona, ba na le dibing ba ikutlo a bona ao ba ka ikutlwang ka wena. Jwale poloko ya nnete re ka e fumana kae? Poloko ya nnete moratiwa wa ka re e fumana ho morena Jesu Kriste. Poloko ya nnete re e fumana ho morena Modimo ka ho amohela ho morena Jesu Kriste, mme rona re a bolokeha. Mme ha o bolokehe rona fela, ho bolokeha le ditloholwana tsa rona, moloko ohle o tlang ka morao ho rona o a bolokeha. Wena moratiwa wa ka, re tla hopola hore nanong le fetileng re ile ra bua ka katleho eo ntate Jakobo a ile a e fumana, eo ntate Isaka a ile a e fumana ka lebaka la ntate Abrahama, le eo ntate Jakobo a e fumane ka baka la ntate Isaka, le melemo eo a ileng a e fumana. Ena e le bopaki ba hore bontho eo re etsang le bana ba rona ba tla ba uina molemo ho yona. Letsatsi la kajeno ke rata hore re tlo bua ka molaetsa o reng poloko e ho Jesu.
poloko e ho Jesu fela mme hore nna le wena re tle re bolokehe ke hore fela re dumele morena Jesu Kriste mme dipelo tsa rona tsohle re di fe yena di laolwe ke yena di tsamaishe ke yena mme yena ha na le rona bophelo bo ba rona bo tla fetoha wena moratuwa wa ka ke rata hore he re ye lentsweng la morena Modimo ke re bala temaneng ena ya diketso tsa bapostola kgaolo ya 16 temaneng ya 29 o le mong ho isa 30 a motso o mong ho isa 30 a motso o mong le 30 a metso yona e baleha tjena itse ha a kupile le bone a mathela teng a itiela maotong a Paulus le Silase a ntse a tlakasela a nto ba ntshetsa ntle a re beng hadi e ka kgona ke etse jwang ho bolokeha ba re dumela ho morena Jesu Kriste mme o tla bolokeha wena le bantlo ya hao ba nto mmolella lentswe la morena le bohle ba neng ba le ka tlung ya hae ntate lentswe la hao le ya phela lentswe la hao le tletse kganya o bua ka lona ka mehla yohle re le badile ka jeno ntate mme re kopa hore le ipuelelle ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste re a rapela ntate amen moratuwa wa ka mona mo re balang teng re bala ditaba tsa ntate Silase le ntate Paulus ba neng ba tswile ka mora lefu la morena Jesu dilemo di se kae ka mora lefu la morena Jesu Kriste ba tswile ba bolella batho ka ditaba tsa morena wa rona Jesu Kriste ho thwe ka letsatsi le leng Paulus na fuwe thomo ya ho bolela evangeli motseng le metsaneng e meng Paulus yena yo re buang ka yena re go bua ka yena yo lebitso la hae e ne e le Sauli ya ileng a ba karolo ya batho ba neng ba tlepetsa Stefane wena moratuwa wa ka mme re tla hopola ka letsatsi le leng bukeng ena ya diketso mona chapter 9 e re monna ena o na o tlwe ke kganya mme o tlwe ke kganya hono ha hae ya ba bophelo ba hae bo ya fetoha wena moratuwa wa ka ke mo a fetohileng ho bolela evangeli ha ipolela o yo re ke mo holehua wa evangeli ena ya Modimo mme re bala ditaba tsa motho ya boletseng evangeli ya morena Modimo ho le bohloko bophelong ba hae ho se bonolo a lwana le mebuso a lwana le marena a lwana le meya yohle e solang mmadi o la sebedisa ka matla a maholo hore batho ba tsebe lentswe la morena Modimo mme ha itlalosa hore nna ke moapostola wa baditjhaba ke yena ya tlang hore a tlo re bolela evangeli baditjhaba ke ba fe ke batho bao e neng e se Bajuda kapa bao e ne se Maisraele mme bohle kaofela na hore bileditse ho morena Jesu Kriste wena moratuwa wa ka mme lentswe la Modimo le re ho morena Modimo ha o sana mo kgerike pele kapa yena Mojuda le yena moditjhaba kaofela re fetwa ntho e le nngwe hobane re hlatsuwe ka madi a morena Jesu Kriste monna enwa ba tshwerwe ba tshwaretse ho bolela evangeli ho thwe ho no ho ile ha ba le motwana ene batho bana ba mo sebedisa hampe ka meya ena e ngata a kgona ho ba etsetsa mahuwa ho thwe motho ena o ile a senelelwa moyeng wa hae ba bua mantsana wa moapostola Paulus ya ba setse morao a re bana ke bahlanka ba Modimo ba le bolellang tsela e isang ho Modimo ba le bolellang tsela ya nnete mme ka morao ho motho Paulus ya ba tineya ya ba o alemela moya wo hore o tswe ho yena mme moya wo wa tswa hang ya ba motho ena o kgethuwa ba motho ya lokile mme batho bana ba wina molemo ka yena ya ba fetola ba senya motse kaofela ba kenya kerekano motse mme batho ba ba kgahlano le Paulus le Silase ba nkua ba kgelwa ka tronko bebele bua mantsana ere empa bosiu bo boholo Paulus le Silase ba ne ba rapela ba dumela Modimo di fela ba kwalotseng le bona tsona bile ba ba mametse bana ba ile ba laelwa mokati wa tronko le a laelwa hore a ba palle ka thata mme ka lebaka lena ba kenya ha ho bile ba tlama ka dithupa maotong mona le ha o le jwalo bebele e re kgothatsa ebile re bua le rona hore banna ba tshela pele ho bua le morena Modimo
ka o mo binela difila le o mo phahamisa e ba bantse ba re modimo wa rona o lokile le ha re tlangwe tjena modimo wa rona o ya tshepahala le ha go le bue tjena moratuwa wa ka re lokela ke hona le rona re ke re tshepe le ho dumela modimo hore morena modimo a ka fetola a ka re etsa bana ba hae ba lokeleha ba ka tlatswang ke matla le lerato la hae le yona kganya ya hae hobane yena o pela rona ka mehla hore a pesa mahau wa hae le yona kganya ya hae so mantsibeng a letsatsi la kajeno re bala mo itseng ha ba ntse ba binela morena ka mona ho thwe ya ba ho ba le modumo o moholo ya ba mahlahlela ohle a bona a ba tlohela a ba fasoloha ba ba free le mamati a buleha ho thwe itse motho ya nang a katile a kapa mohlokomedi wa tronko itse ha bona hore mamati a buleha ba leka ho ipolaya ya ba Paulos o re se ke wa ipolaya hobane re sa le teng kaofela hona ke mohlolo wa modimo morena modimo o na a entse mohlolo wa hore a bulele a fasolle bahlanka bana ba hae bana mantse ba mo rorisa mme bile re fumana thuto hona mono hore bahlokong a rona re rorisa morena modimo mahlahlela ohle a iphasolla e le ona lebitso la morena Jesu ha le bokwe haholo so mona Paulos ba dinetse morena difela jwalo mme monna yona ha re ba re ska ipolaya hobane re sa le teng kaofela mona ntse makatsa go bona bo Paulos yana ba buletse o na le bokgoni jwale ba ba tshwauwa ba bang bohle ba ka tsamaya ba itshela empa Paulos ya re sa le teng kaofela ha ona ya tlotseng ha ona ya tsamaile re ntse re le teng se wa ipolaya ho tuila ikiela maotong a bona mme taba rona ya sehloho ke mona ma renna na beng hadi nka etsa jwang ke ka kgona ke etse hore ke bolokehe monna yena wa ipona wa ikelellwa hore ha ke a loka ha ke a matlafatsa ehlile ke a bolokeha hantle bothata bo ntse bo le teng ha ona letho le ke kgola ona a qala ho bona mohlolo wa hore a bone mamati a tronko a iputse ona qala ho bona mohlolo wa batho ba tshwerweng ba sa khonkoteng ba sa ngongoreang empa ne ba ntse ba re modimo o lokile le maemong ona ana mme ena ya etsa hore a itiele ho bona mme a itiela ho bona bona ho bana ba esolo na le fapane le nna ebe ke eng eo ka etsang hore le nna ke tle ke bolokehe lebitso la hae ha le bokwe haholo mme mona temana re bolella hore ba ile ba bua mantsana ba re ke hore fela ntho eo ka etsang kena dumela ho morena Jesu Kriste o tla bolokeha mme poloko ena ha eno bolokeha wena fela le ba ntlo ya hao ba tla bolokeha so moratuwa ba ka ke rata hore re nke mantswe ana ge ke re ipotse hore na re ka etsa jwang hore re bolokehe rona re malapa a rona lefatsheng lena le kgopo lefatshe le a le tletseng ditsikitlano tsa meno lefatshe lena leo o ka fumana gore motho e mo a ka lwantsha eno ebe e mo ba mo shebeletse na le gore ba mo thuse ba nka di-video moratuwa wa ka lefatsheng lona lena la batho ba kgopo wena moratuwa wa ka morena modimo o re moapostola Paulos o re poloko ya rona e sa le teng mme poloko eo ya rona e hokae e ha re dumela morena Jesu Kriste hore morena Jesu Kriste a sebetsane le bophelo ba rona mme ha morena Jesu a sebetsana le bophelo ba rona re dumela ho yena re ya fetoha o re ho bona dumela ho morena Jesu Kriste mme o tla bolokeha e le hore poloko ya rona le tshireletso ya rona e ho dumela ho morena Jesu Kriste hobane ha re dumela ho morena Jesu Kriste re fetoha bahlodi ba feletseng re ya re a matlafala re kgoriswa molemo o motjha hobane morena Jesu Kriste a na le rona moratuwa wa ka le Bibele e bua mantsana letsatsi la kajeno e re na poloko e tla ha kae moapostola hore poloko e fumana ho morena Jesu Kriste fela na o mona le potso letsatsi la kajeno le re tulo na poloko ya lenyalo la ka e hokae poloko ya kgobo ya ka e hokae poloko ya matlotlo a ka e hokae poloko ya bophelo ba ka e hokae jalo ka moapostola Paulos ke rata go ke go wena dumela ho morena Jesu Kriste o tla bolokeha dumela ho morena Jesu Kriste o tla sireletseha
dumela ho morena Jesu Kriste o tla phahamiswa, dumela ho morena Jesu Kriste o tla tlatswa ka matla a matjha, dumela ho morena Jesu Kriste o bone bophelo bo sa feleng. Moratuwa wa ka la ba motho ena o na sa tlangwa ke maemo ke mohlolo o a o boneng hore batho bana ke ba fasitse la ba bona hore ke a ipolaya ha ba ntwele hore ke ipolaye e lo batle ba tsamaye hantle ba le free. Ya ba Paulo se hore ho bona re sa le teng kaofela hobane ha bana ba ka ba tsamaya ya ba mo lebedi wa tronko wa ipolaya ho no ka nna tla ho thwe ke bona ba mmolaileng empa no buile mantsana a re ke re sa le teng kaofela. Moratuwa wa ka morena Jesu Kriste wa ka re boloka wo re lokelang ho etsa ke ho dumela ho yena lentswe la morena Modimo bukeng epistoleng ya Bahebere go le re ho Bahebere go le re Modimo o beile letsatsi le leng ka jeno hore mang le mang e ya tlang go utlwa lentswe la hae a sa thatafatse pelo ya hae ebe o a bolokeha. Moratuwa wa ka lentswe la Modimo le bua le rona letsatsi la ka jeno hore poloko ha e kae kapa kae, poloko ha e ho ba holo ba rona, poloko ha e diphofolo, poloko ha e matleng a rona, empa ne poloko e ha le o dumele morena Jesu Kriste. Ha o dumela morena Jesu Kriste malapa rona tla phela ka khotso. Ha o dumela ho morena Jesu Kriste re tla apeswa matla a matjha. Ha o dumela ho morena Jesu Kriste re tla fumana tshireletso le namolelo. Ha o dumela ho morena Jesu Kriste re tla fetwa bomme le bontate ba tletseng ka kganya. Ha o dumela ho morena Jesu Kriste moapostola Paulos Petrus o re o mantswe a hao ana le bophelo a bua le morena Jesu. Mantswe a bophelo re a fumana ho morena Jesu, mantswe a kgothatso re a fumana ho morena Jesu Kriste. Ke ka lebaka leo moratuwa wa ka ke re poloko e ho morena Jesu Kriste di ha e dinthong tsohle ka tseo re ka ga di tshepang. Bebele re ba bang ba tshepile diphoofolo, ba bang ba tshepile di-period, ba bang ba tshepile matla a bona, ba bang ba tshepile bagolo ba bona. Moratuwa wa ka ha ona ya ka re bolokang. Poloko ya rona e ho morena Jesu fela. Ha ke tsebe na o no tshepile mang, ha ke tsebe na tumela ha o no e beile kae, empa ke rata hore ke o kgothatse ka jeno jwalo ka moapostola Paulos a tjho a re poloko o tla e fumana ho morena Jesu. Ntho eo o ka e etsang ke ena, dumela ho morena Jesu Kriste mme o tla bolokeha. Haeba o hloka ho bolokeha bophelong ba hao, dumela morena Jesu Kriste. Haeba o hloka ho phela ka kgotso bophelong ba hao, dumela morena Jesu Kriste. Haeba o hloka matlotlo a hao a be sustained, a be bile a le teng ka nako yohle, dumela ho morena Jesu Kriste. Haeba o batla hore o dule o phetse ka kgotso le ka thabo, dumela ho morena Jesu Kriste hobane morena Jesu Kriste ke yena motshedisi wa rona, ke yena molwanedi wa rona, o ya re matlafatsa bohle ba dumetseng lentswe la hae, bohle ba itshepetseng yena ba fuwa matla a matjha, bohle ba dumetseng lentswe la hae ba tla apeswa kganya e ntjha, bohle ba dumetseng ho morena Jesu ba tla bolokeha hobane morena Jesu o na le bona, hobane morena Jesu o tla ba apesa ka mahau a hae. Moratuwa wa ka dumela Jesu ka jeno, dumela Jesu o sireletsehe, dumela Jesu tswe ka matla, dumela Jesu o fumane namolelo ya hao. O bua mantswe a morena Jesu Kriste o re tlohong ho nna lona bohle ba kgathetseng, tlohong ho nna lona bohle ba ingwetsweng. Moratuwa wa ka ha ke tsebe na o ingwetswe ke eng, moratuwa wa ka ha ke tsebe na o hateletswe ke eng, empa ntho e ke rata ho e tjho wena ke ena, dumela ho morena Jesu Kriste bophelo ba hao bo fetohe. Moratuwa wa ka ha ke tsebe na o lekile eng le bophelong bona ba lefatshe lena, empa ke rata ho ko dumela morena Jesu Kriste. O jwetswe ke dingaka gore siki o tshwereng ha e fole, moratuwa wa ka siki yona o ko inke o dumele phodiso ka o dumela morena Jesu Kriste. Bebele bua mantsana e re morena Jesu ke tsela, nnete le bophelo. Bohle ba hlokang ho ya ho morena Modimo ba tsamaya ka morena Jesu fela. Poloko ha eyo, o keke wa e fumana ho mang kapa mang, o ka e fumana fela ho morena Jesu Kriste. Moratuwa wa ka e ka ba ke mosebetsing wa hao, o keke wa fumana poloko ho sa tsotelle na o kgola bokae. Poloko o keke wa e fumana, poloko o tla e fumana ka o dumela ho morena Jesu Kriste fela. Tsela e nngwe ya bophelo ke ho dumela morena Jesu e le morena wa rona.
na le molaetsa ne ke bua ka ona matsatsi a fetileng ke re tsela ya bophelo ke morena Jesu Kriste fela. Moratiwa wa ka dintho tseo di hlokang ke o di fumana ho morena Jesu. Moratiwa wa ka batho ba ya sitwa empane Bebele Moapostola Paulos o re nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla go bana morena Modimo wa rona ha hloleng. Bebele bua mantswe ana ere ha ho letho le ke la etsa ke Modimo ere tse batho a di sike Modimo wa rona ha hlolo ke letho ntho eo re bona e le ga pela rona Modimo wa rona o re hlolela yona. Bebele bua mantswe ana ere meleko yohle e letlelang ere Modimo o ntsha ho yona kaofela hobane Modimo wa rona o na le matla ohle o na le lerato lohle. Modimo wa rona ke ena a tsebang bokamoso ba rona. Modimo wa rona ke ena a tsebile go letsatsi la kajeno ke tlabe ke le mona ke bua ka molaetsa ona o mametse molaetsa ona mme ke rapela ka lebitso la morena Jesu gore morena Modimo a re thuse a re apese ka moya wa hae o halalelang a re tlatse ka matla a hae a re tlatse ka mkganya ya hae tshireletseho ya hae lerato la hae le be le rona ka mehla yohle. Moratiwa wa ka re mpe re tsamaye tseleng ya ho loka ha hae re mpe re tsamaye tlasa tshireletseho ya hae hobane yena e sale a le teng ka mehla o tla re apesa lerato la hae. Mo tshepe moratiwa wa ka mo dumele wena ngwaneso maemong ohle o tla bolokeha. Bebele ke re bua mantsana ere poloko ha iyo poloko e fumaneha lebitsong la morena Jesu ere lebitsong la morena Jesu Kriste mangole ohle a tla fumama le ba lehodimo le ba lefatsheng lebitsong la morena Jesu Kriste disiki tsohle di tla fumama lebitsong la morena Jesu Kriste thabo yohle e tla qala bana ba Modimo lebitsong la morena Jesu Kriste tsela e teng e tswa morena Modimo bua mantsana hore ke Modimo ya etsang tentjha e soboneng ke phunya tsela thuteng e tshehla ke phunya diliba dikokopo tse le hwatateng. Modimo eo ya nang le bokgoni bo jwalo a ka re matafatsa ha ona ko re etse tjena. Dumela go morena Jesu Kriste wena le lelapa la hao o tla bolokeha nna le lelapa la ka ke tla bolokeha ha ke nka kgato ya ho dumela morena Jesu Kriste. Moratiwa wa ka lelapa la hao le bohlokwa moratiwa wa ka lelapa la hao le ya o hloka nka kgato letsatsi la kajeno o nke kgato ya ho amohela morena Jesu le morena le mmoloki wa hao. E re Bebele ho na le leola dipaki le re dikanyeditseng ha o nka qeto letsatsi la kajeno le hulena la dipaki le tla o opela matsoho le re mora wa ka ke ema mora wa Modimo o nka kgato e ntjha. Bebele bua mantswe ana e re metsa dibe le mong fela ha sokoloha e ba mokete le hodimo hore bana ba Modimo ba ntse ba kgutla thuto ena re bona ka mohlanka ya letlasa. Bebele re o ile a tsamaya senya dibatlotlo wa hae a senya ka bofebe empane itse o ikgopoleng ha hae a re ke tla boela ka tlung ya ntate mme ke re ntate ko sitetse. Moratiwa wa ka bothata ba rona bo se ikelelle hore re ba etsa dibe ho se ikelelle hore re hloka thuso ke ho se ikelelle hore re hloka Modimo a re hlatswe ke ho se ikelelle hore re hloka Modimo a re namolele ke ho se ikelelle hore re hloka matlafatso ya lentswe la hae. Moratiwa wa ka ya motlaratwa ke morena Jesu morena Modimo a ke a re thuse hle a re matlafatse a tshware dipelo tsa rona. Wa tswa moratiwa wa ka hona le batho kajeno ba thatafatsang dipelo tsa bona ye mo itse ha utlwa bolelwa molaetsa o thwe ha o dumela ho morena Jesu o tla bolokeha ha o dumela ho morena Jesu dibe tsa hao di tla tshwarelwa. Le re dintshela Modimo e ne ga batho ba bang ba botsa marutwa ba morena Jesu ba apostola ba re na re rona re ka etsa jwang ba re dumela ho morena Modimo le tla bolokeha le tla fumana tshwarelo ya dibe. Tshwarelo ya dibe re e fumana ka o dumela morena Jesu Kriste. Moapostola Paulos o jwetsa monna
enwa ore monna wa eso ntho e ka etsang ke hore fela wena o bolokehe e re Bibele ha e tsela pele ha qeta ba nto mmolela lentswe la morena ba nto mo bolela e fang khedi hore Jesu ya ne ngatlangwe ya ba wa kgathantsha sefapano motsuile o dutse le tsohong le letuna la Modimo ntate ka Stefano hore ke mmona a yeme le tsohong le letuna la Modimo ntate Jesu ya emile o ntsa ho lehetsa a bitsa nna le wena a re tlohong ho nna lona bohle ba ingwetsweng a re tlohong ho nna lona bohle ba kgathetseng ebe o kgathaditswe ke eng moratuwa wa ka ebe o ingwetswe ke eng moratuwa wa ka morena Jesu wa mpisa wa o bitsa o re tlohong re lokise ditaba ho ya ka lengolo le ka tsenelo la maapostolo ya moprofeta Isaiah o re lona lefatshe lohle tlohong re lokise ditaba morena Modimo o hloka re lokise ditaba mohlomong wena o bua mantsana o re ntate Thuba ke dumetse morena Jesu Kriste ke bona ke ba le dikolotso tse ngata ke bona ke ba le di-challenge tse ngata moratuwa wa ka maapostolo Paulos ya bua le ba Roma o re tsohle di sebetsa hammoho molemong wa ba ratang Modimo moratuwa wa ka Bibele bua mantsana e re Modimo ha ka fe motho moleko o mositang Bibele bua mantsana moratuwa wa ka e re ho le hlohonolo motho ya mamella meleko e re ha tlotsebe wa tleya o phahamiswa ke Modimo o hloka o phahamiswa ke Modimo o hloka ho namolelwa ke Modimo moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata hore ke re ho wena dumela morena dumela Modimo ya lokileng dumela morena Modimo ya tshepahalang wena le ba lelapa la hao le tla bolokeya bophelo ba hao bo botjha bo tla bolokeya Bibele bua mantsana e re le ha eba o ngodi ditshila ha kakang ha o ba ka boitemoa o sokolohela dibetsa hao morena Modimo re ke tla o hlatswa ko hlakudisise le ha dibetsa hao di ka tsa ba khubedu ke tla di hlatswa ke di digeriso go so ke di so fatse jalo ka le tla dithabeng morena Modimo morero mo re hlatswa re hlakudisise ke ka le bakalo a reng ke butse monyako to hollo na bohle ka o fela lekene o re bona le nna ke be monyako wa pelo ya hao ke a kokota myo mang le mang ya mpulelang ke a kena ebe ke lalla le yena ebe bophelo ba motho yo ya fetoa moratuwa wa ka grata o tlatsa kere ha o dumela go morena Jesu Kriste bophelo ba hao bo ya matlafala ke batla ho dumela hore monna yena ka morago a dumele morena Jesu Kriste la ba hona le dintho tseo ana di etsa batho hampe ka le ka botho fela itse o ga dumele morena Jesu ba bone pheto e kgolo haholo le lelapa la hae le la fetoa haholo Bibele bua mantsana e re mehleng ya reka e ne be o ntlong ya monabitsang Ebed Odom ya dula fela di kgolinyana tse tharo ya ba dintho tsa hae ya totloma moratuwa wa ka botempa Modimo ha o tsotele na bonka nako e kae bophelo ba hao bo fetoa hanghang maapostolo Paulo sure dumela ho morena Jesu Kriste mme o tla bolokeya le nna ke bua mantsana ke re dumele ho morena Jesu Kriste mme re tla bolokeha rona le bantu le ba malapa a rona poloko e teng ka jeno poloko e teng ho bohle ba itella morena Jesu itelle morena Jesu moratuwa wa ka ba tla sefatlo sa hae moratuwa wa ka o tla wa pesa ka kganya ya hae o tla wa pesa ka tsheletso ya hae lerato le teng ho tswa ho yena poloko e teng ho tswa ho yena tshireletso e teng ho tswa ho yena moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata hore ke re wena dumela ho morena Jesu mme bophelo ba hao bo tla fetoha dumela ho morena Jesu mme o tla peswa matla a matjha dumela ho morena Jesu mme o tla fuwa tshireletsego e ntjha moratuwa wa ka dintho la hona ho itshwarisa tla sebetsa hantle bophelong ba hao empa ke rata ho tia o dumele ka jeno hobane Modimo a se motho bile a se mora motho o fetoa seo a o tshepisitseng sona o tla fela a se itse ha re dumela morena Jesu Kriste ka jeno ha re dumela morena Jesu Kriste ka dipelo tsa rona tsohle rona le ba malapa rona re tla bolokeya poloko e teng
fumaneha ho Morena Jesu. Dumela Morena Jesu ka pelo ya hao yohle kaofela. Dumela ho Morena Jesu ka botho bohle ba hao kaofela. Wena le ba ntlo ya hao le tla bolokeha, wena le ba ntlo ya hao le tla sireletseha, hobane poloko ha iyo, ha hona moo re ka ra e fumanang teng. Poloko e fumaneha ho Morena Jesu fela. Lebitsong la Morena Jesu mangwele ohle e bolela eng? E bolela hore le yona moleko ena e kang wa o hlola o tla kokobela lebitsong la Morena Jesu. Morena Jesu Kriste wa re mema moratuwa wa ka, o re ha re tla ho yena re a bolokeha, ha re tla ho yena re ba le bophelo bo botle, ha re tla ho yena re fumana matlafatso, re a matlafala. Dumela Jesu eo ya matlafatsang, dumela Jesu eo ya sireletsang, dumela Jesu eo ya fang motho bophelo bo botjha, o tla o fa bophelo bo botjha le wena kajeno. Jwalo ka monna enwa ha re nka kgato ya ho itemoa, monna enwa o itemoile, ke ka lebaka lena a re nna beng ha nka etsa jwang, e ka kgona ke etse eng, e ka kgona hore ke etse jwang hore ke tle ke bolokehe. Ke a ikutlwa hore ha ke a bolokeha, ke a ikutlwa hore ha ke safe ho hang, ke hloka poloko ena eo le nang le yona, ke hloka kganya ena eo le nang le yona. E reng ha le utlwile mahlonoko e be le ignora bohloko ntse le go lokile. Morena ba marena ha re fasuwe tena ntse re go lokile, re ntse re o ya tshepahala. Moratuwa wa ka ya motlara tla ke Morena Jesu Kriste. Dumela ho Morena Jesu Kriste, mme o tla bolokeha wena le bantu ya hao. Poloko ha iyo, ha ona mo re ka ra e fumana teng, mme poloko re e fumana kae? Ho Morena Jesu Kriste. Ha o hloka ho bolokeha moratuwa wa ka, o dumela Morena Jesu Kriste, mme bophelo ba hao bo qalella ho fetoha, o qalella ho beha ditholwana. Le re le tsela Morena Modimo o tlisa lo phahamiswa haholo ha re atleha kapa re beha haholo. Morena Modimo hloka re beha haholo. Dumela ho Morena Jesu Kriste, o tla bolokeha lefung leo sotlang, o tla bolokeha ho dira tsa hao, o tla bolokeha ho dintho tsohle tsene di dimpe di bohloko bophelong ba hao. O tla qalella ho ba le kgotso, o tla qalella ho ba le thabo, o tla qalella ho bona phunyelletso bophelong ba hao. Dumela ho Morena Jesu Kriste, mme o tla bolokeha le ba ntlo ya hao. Ho na le dintho tseno bona di sa etsa le bophelong ba hao. Dumela ho Morena Jesu Kriste, di tla bona dintho di qalella ho etsahala, hobane Morena Jesu Kriste ha na le rona, o hlwekisa rona, mme ha re hlwekile re kgona ho attracta dintho tsohle tse ntle. Wena moratuwa wa ka, ha o dumela ho Morena Jesu Kriste, lelapa la hao le a bolokeha, bophelo ba hao bo ya bolokeha, o tlala ka matla a matjha, tikoloho ya hao e qala ho fetoha kganya e ntjha, hobane ho fetoha letswai le kganya le tselefatsheng leo o leng ho lona, tikolohong eo o leng ho yona. Moratuwa wa ka Morena Jesu a o etse hantle haholo, a o boloke, a o sireletse. Poloko e teng e fungwana ho Morena Jesu Kriste, mme ha o dumela ditaba tseo ke kopa hore amen. Moratuwa wa ka ngeke ka o sia ke sa ka o fa monyetla wa ho lokisa ditaba le Morena Jesu Kriste. Moratuwa wa ka poloko o e fumana jwang? Ka ho dumela ho Morena Jesu Kriste. Bebele e rialo, dumela ho Morena Jesu Kriste, wena le ba lelapa la hao o tla bolokeha. O hloka ho bolokeha ke moratuwa wa ka, poloko e teng ho Morena Jesu Kriste, mme rona re dumela ena, re tlale ka lentswe la hae, bophelo ba rona bo qalelle ho fetoha. Moratuwa wa ka poloko e a fumaneha ho Morena Jesu Kriste, mme ntho eo re hlokang ho yena kore re apeswe matla a matjha, kore re fuwe kganya e ntjha, kore re fuwe tshireletseho e ntjha. Morena Jesu Kriste wa re hloka, o tla re baballa, o tla re apesa ka mohau wa hae, le ka yona kganya ya hae, le ka yona tshireletseho ya hae. Moratuwa wa ka ya motle, haeba letsatsi la kajeno o etsa qeto, Morena Modimo ntho ha re fileng yona ka ho fetisisa ko o etsa qeto ka bophelo ba rona. Moratuwa wa ka Modimo ha re etsetse qeto, ke ka lebaka leo a re ntoho, ke ka lebaka leo a re bona ke eme monyako ke a kokota, ke eme monyakong wa pelo ya hao. Ko bona Morena Modimo o emetse hore re etse qeto, mme qeto ya rona e ka ra etsang le Satana ke keng a re ka mohlala hang ya ba boelana le Modimo. Jwalo ka mohlanka ya lehlahla ile a tlohela dintho tsohle, a ikelellwa ya ba hore ke tla boela ho ntate hobane ke a bona hore ke sitilwe. Mme ha ka wa ipona hore o sitilwe, Morena Modimo o tla o amohela ka diatla tse pedi mmusong wa hae. Moratuwa wa ka haeba hore le nna ke hloka Morena Jesu eo, ke a bona hore ke a bolokeha, ke hloka poloko eo, mme ke hloka ho dumela Morena Jesu Kriste.
ke kopa o ntshale morao ka mantswe ana wena moratuwa wa ka ke kopa hore Morena Jesu Kriste ke kopa o kene ka pelong ya ka jeno ke kopa hore o be morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng ke kopa o ntshwarele tsona ke kopa o mfetole Morena wa ka o nketse sebopua se setjha ka lebitso la Morena wa ka Jesu Kriste. Ntate wa ka ke a o dumela pelong ya ka mme ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena. Ke a dumela pelong ya ka ho Morena Modimo mo tsositse bafu hore ke tle ke bolokehe ke tle ke phele ka lebitso la Morena wa ka Jesu Kriste. Amen. Morena Jesu Kriste ke ena peo e wele lentswe la hao le wele mobung o montle ke bana ba hao re nkile qeto ka jeno ya ho lokisa ditaba le wena ya ho fetola dibupua tse ntjha le bana ba hao. Morena Jesu Kriste re kopa re amohele mmusong wa hao o re sireletse ho ona o re tlatse ka bona ka mehla yohle ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste ya halalelang ka mehla yohle re a rapela ntate. Amen. Moratuwa wa ka ya motlara ke Morena Jesu Kriste. Morena Jesu Kriste o motle o ya tshepahala o entse qeto e ntle letsatsi la kajeno ya ho amohela Morena Jesu Kriste le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Mme qeto eo ke ya bohlokwa haholo qalella ho bala lentswe la Morena Modimo e leng Bebele o qale ho bala buka ya Efangeli ya Johane o e bale o qalelle ho rapela mme o batle kereke e Bible based e ipapisitseng le lentswe la Modimo e sa o tshepiseng letho le ha e se Morena Jesu fela ya fetolang bophelo ya matafatsang ya lokisang ya ekeletsang bana bohle ba hae matla a matjha le kganya e ntjha. Moratuwa wa ka o entse qeto e ntle mme ke rata hore ke re ho wena congratulations and welcome to the kingdom of God. Mme itumele o tseba hore o se bopua se setjha o tsetswe la bobedi ka ho dumela Morena Jesu Kriste. Moratuwa wa ka o ka betsa tla sebeletsa le rona he ha o na le monyetla mona matamong ha Thetsane the Great Tabernacle sebeletsa di Full Gospel Church of God beteng le pele ba ntate wa ka ntate Moruti Dr. Lejaka. Moratuwa wa ka re o tshepise letho le tshwarehang ha e se Morena Jesu fela ya tshwarelang dibe ya fetolang ya matlafatsang ya phedisang batho bohle ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Amen. O entse hantle he moratuwa wa ka. Welcome to the kingdom of God. Moratuwa wa ka kena Facebook mo ho etsa sila ka jeno ha o entse qeto ka jeno se Telang Thulo ke lebitso la ka Telang Thulo mme ebe o nketsetsa molaetsa mo hore ntate Thulo ka jeno ke nkile qeto ya ho amela Morena Jesu Kriste. Morena Jesu o itse hantle haholo ke kopa re amohele mohau Morena Jesu Kriste Modimo ntate Modimo mora Modimo ma ya ho halalelang a re hlonolofatse mme a re boloke a re kgantse sefahleho sa hae mme a re hauhele re teletse sefahleho sa hae rona mme a re fe kgotso a re fe polokeho a re fe tshireletseho a re fe punyeletso a hlonolofatse mesebetsi yohle ya matsoho a rona re bone poloko ya hae ka matsatsi ohle a ho phela ha rona le tshireletseho ya hae mme malapa a rona ohle a bone polokeho kganya ya hae le ebe teng tikolohong ya rona ka mehla a re etelle pele ha re etswa le ha re kena mme a re hlonolofatse ka lebitso le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste lerato la Modimo ntate kopana matshidiso le maya o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka ke ntate Thulo ya reng wena sala le Morena Jesu Kriste tikoloho ya hao e tlale ka mehauelo ya Morena Jesu ka mehla tshireletso ya hae be le wena ka dinako tsohle o ja kopana hape nako e tlang. May God bless you and may God keep you.